Börsihai on LHV aktsiamäng, kus saad oma investeerimisalased oskused proovile panna, ilma et mängus oleks päris raha. Mängus osalemine on lihtne. Kui sa veel ei ole LHV kasutaja, siis vajuta nuppu registreeri end LHV kasutajaks ning täida ankeet. See võtab vaid mõne minuti. Mängukonto saad avada, kui oled juba sisse loginud LHV finantsportaali kasutajana või LHV panga kliendina. Kui mängukonto on avatud, siis saad alustada aktsiate ostmisega. Mängukontole sisse logimiseks mine lhv.ee lehele ning vali sobiv autentimismeetod. Tehinguid saad teha jaotises aktsiate ost-müük. Mängukohta leiad lisainfot lehelt www.lhv.ee/hai. Edukaid investeeringuid!